Sanna bambareng. Apa ikanre punna sangkamma bambara', cipuru'. Sukkuneng na bakso. Mate mali, nyamang sukkuneng. Nakau, bakso, na sukkunenta. Terus saranne. Waalaikumsalam. Oh, nasi kuning. Iya, tae, tae, nupareo suro. Iya, tae nasi kuning tanyari meh. Ya, suro ji. Iya, beng, balik ke balik. Iya, iya, iya. Bola lanu mate nganre. Mate mi. Aku batu kurang kapang nih. Hanya mae. Boleh, nggak pasti. Ih, la masuk mami, bala mamantang, mate mi. Deh, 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 deh. Ih, masuk mami. Mamantang mi, mate nanganre, bala-balale. Deh. Bakkana masih orang miang. Ai, itu sudah nunggak pergi. Weh, lange mai, lange mai. Na motere' ka? Parkir, oh. Lewat ku sini, mau ngana bayar. Ih, kamma tojeng injo taua sumpenna kanaya. Cuma mio nganre na bayar. Saya pakai sini. Au, nu pakkane mio ngai deh. Rugi mai se're nasi kuning sampu. Deh, deh. Apa mainna rugi mai se. Deh, deh. Tangan-tangan ini namu. Nomor 1. Tangan-tangan.